karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Dan kita sedang membicarakan bahagian yang mana beliau menerangkan tentang tipu daya syaitan. Maka beliau mengatakan ketika itu syaitan pandai mengajar kau akan kelebihan ilmu dan darajat para ulama, dan ia mengajar engkau beberapa kelebihan mencari ilmu yang telah disebut di dalam hadis dan juga perkataan para ulama, sedangkan syaitan dengan sengaja melupakan engkau daripada seumpama sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'da. Siapa yang bertambah ilmunya sedangkan hidayahnya tidak bertambah, maka ia hanya bertambah jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sambungan daripada apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas, daripada tipu daya syaitan. Dia memuji kita, dia memuji yang manusia dan menerangkan kepadanya akan kelebihan ibadatnya. Memuji yang manusia dengan mengatakan fulan bin fulan ini dia adalah manusia yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah manusia yang istimewa. Maka apabila seseorang itu melakukan ibadah dan terkena was-was ini boleh membinasakannya kalau sekiranya dia terkesan dengan pujian-pujian yang seperti ini, sehingga kan dia menyangkakan dia adalah manusia yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan perkara ini membawa kepada kesombongan dan dia memandang rendah kepada manusia yang lain. Maka dengan ini syaitan ini dapat membinasakannya dengan was-was. Maka Al-Imam Ghazali menukilkan ayat dalam Al-Quranul Karim yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Jadi katakanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adakah kamu mahu aku menceritakan tentang manusia yang paling rugi? Manusia yang paling rugi adalah manusia-manusia yang sesat dan mereka menyangkakan mereka adalah manusia yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah daripada tipu daya syaitan seperti mana kita mengatakan. Dan Al-Imam Ghazali juga mengatakan syaitan yang cuba untuk melupakan kita tentang hadis-hadis Nabi yang lain yang melarang kita memandang rendah kepada orang lain dan melihat diri kita sebagai mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seperti hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi mengatakan, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'da. Yani barang siapa yang bertambah ilmunya sedangkan hidayahnya tidak bertambah. Yani satu orang misalnya ni dia belajar agama dan dia mempelajari banyak perkara dalam ilmu agama, bertambah yani ilmunya, akan tetapi dalam segi amal tidak bertambah. Dalam segi amal tidak bertambah. Dalam segi mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala tidak bertambah. Dalam segi mengingati Allah Subhanahu wa taala tidak bertambah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, lam yazdad minallahi illa bu'da. Yani seseorang itu dia tidak bertambah melainkan dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dzalik. Maka ini adalah daripada jenis ilmu yang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menyelamatkan kita daripadanya. Jadi ini juga satu perkara yang kita boleh melakukan muhasabah. Apabila kita belajar ilmu agama, adakah ia mendekatkan kita kepada Allah ataupun tidak? Adakah lebih banyak kita belajar, lebih banyak kita mengingati Allah ataupun tidak? Maka daripada situ kita dapat mengetahui
bagaimana ilmu yang kita mempelajari itu memberikan manfaat kepada kita. Kalau sekiranya seseorang itu bertambah ilmu, bertambah maksiat pula, ini lagi dahsyat. Kalau sekiranya bertambah ilmu, bertambah maksiat, ada masalah yang besar. Yang ini maksudnya ilmu itu tidak mendorongnya sama sekali melaksanakan ketaatan. Maka itu adalah musibah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita daripada perkara tersebut, dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita ilmu yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Beliau mengatakan selepas itu, dan syaitan juga melupakan kau daripada sabda Nabi SAW yang berbunyi, asyaddun nasi adaban yawmal qiyamati alimun lam yanfa'hu Allahu bi'ilmih. Yani hadis ini Nabi mengatakan, orang yang paling dahsyat siksaannya pada hari kiamat adalah seorang alim. Orang yang paling dahsyat yakni azab pada hari kiamat adalah seorang alim yang mana ilmunya tidak memberikan manfaat kepadanya. Bahkan ilmunya menjadi hujah ke atasnya. Apa maksudnya ni ilmu menjadi hujah ini ke atasnya? Yani ilmu yang kita mempelajari ini ada dia punya tanggungjawabnya. Jadi ini adalah perkara yang juga kita perlu memahaminya. Kalau sekiranya kita mempelajari satu perkara dan kita mengetahui kelebihannya, dan kita mengetahui cara pelaksanaannya, dan ia merupakan perkara yang diwajibkan kita melaksanakannya, tetapi kita tidak melaksanakannya, maka dosanya lebih besar daripada orang yang jahil, yang tidak mengetahui akan perkara tersebut. Itu sebab ini kita lihat hadis ini mengatakan manusia yang paling dahsyat yang diberikan azab Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat adalah seorang alim yang tidak mendapatkan manfaat ini daripada ilmunya. Yani dia melakukan maksiat, sedangkan yakni dia mengetahui akan perkara-perkara yang bersangkut paut dengan ketaatan, dan dia tidak mendorongnya untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita juga ada riwayat yang lain seperti mana disebutkan oleh Syekh Ibn Raslan dalam kitab Zubat, yang dia mengatakan mu'adzabun min qabli ubadil wathan, faman bi ilmin la ya'malu, barang siapa yang tidak beramal dengan ilmunya, mu'adzabun, dia diberikan azab oleh Allah Subhanahu Wa Taala min qabli ubadil wathan, sebelum dikenakan azab kepada mereka yang sembah berhala. Yani maksudnya azab Allah Subhanahu Wa Taala pantas sekali dikenakan kepada orang yang alim tetapi tidak mendapatkan manfaat daripada ilmunya, maka dia melaksanakan kemaksiatan dan dia menjadi sebab manusia yang lain juga melakukan maksiat. Padahal Rasulullah SAW selalu berdoa mengajarkan kepada umatnya, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Ini adalah daripada doa Nabi SAW mengajarkan kepada kita. Al-Imam Ghazali yang menukilkan doa ini, yang mana Nabi mengatakan, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepada Engkau daripada ilmu yang tidak manfaat, daripada ilmu yang tidak memberikan manfaat. Itu sebab ulama kita sentiasa mengatakan kepentingan barakah dalam ilmu. Apabila kita mempelajari ilmu agama, penting kita mendapatkan barakah daripada sebab kita mendapatkan barakah adalah kita dapat melaksanakannya, dan kita dapat mengingatinya, dan dapat menyampaikan kepada orang lain, sehingga kita mendapatkan pahala apabila orang lain mengamalkannya. Jadi ilmu yang tidak manfaat didoa oleh Nabi supaya dilindungi, supaya Allah melindungi umatnya daripada musibah ini. Wa qalbin la yakhsha', dan daripada hati yang tidak khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yani maksudnya hati yang sentiasa lalai. Ini juga musibah.
Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan hati-hati kita penuh dengan iman dan taqwa. Ini adalah daripada doa bulan Ramadan. Sebelum kita keluar daripada bulan Ramadan, daripada doa yang digalakkan adalah kita doa atas keimanan kita dan ketaatan kita dan hati kita dan ilmu yang manfaat. Ini adalah daripada doa yang kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih-lebih lagi pada malam-malam Lailatul Qadar. Pada malam-malam yang ini terakhir daripada bulan Ramadan, kita tak lama lagi masya-Allah masuk yang ini kepada 10 hari yang terakhir. Hari ini adalah hari Khamis, besok hari Jumaat. Jumaat malam Sabtu kita dah masuk pada malam ke-21 kalau saya tak silap ya. Hari ini kita masuk kepada malam yang ke-20, masya-Allah. Yang ni dah 20 hari dah kita puasa. Tak lama lagi Ramadan akan meninggalkan kita. Jadi kita dah tak banyak masa lagi dengan mati Allah. Jadi kita nak mengambil masa-masa ini mengingatkan diri kita akan kepentingan dan barakah waktu yang ada. Kita akan masuk kepada malam-malam ganjil. Malam-malam ini Lailatul Qadar. Nabi mengatakan Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Ini adalah malam-malam yang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kita terlepas pula malam-malam ini. Jangan pula kita menyibukkan diri kita sehingga kan kita tidak mendapatkan apa-apa bahagian daripada malam-malam Lailatul Qadar. Dan juga digalakkan kita berdoa kepada Allah. Berdoa. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kalau aku mendapat malam Lailatul Qadar, apa nak doa?" Nabi SAW ini mengatakan, doalah, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, sesungguhnya Engkau suka memberikan keampunan, maka berikanlah aku keampunan. Ini yang doa biasa kita baca dalam bulan Ramadan. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, ampunkanlah kami, Engkau suka yakni kepada keampunan. Kita berdoa kepada Allah yakni keampunan. Ini adalah daripada matlamat puasa, supaya kita keluar daripada bulan puasa, Allah mengampunkan segala dosa kita. Jadi doa ini penting. Dan selain daripada doa keampunan, kita doa yang ini atas keimanan. Keimanan, ya Allah, berikan aku iman. Berikanlah aku iman yang kuat. Seperti mana dalam riwayat yang lain Nabi mengatakan, Allahumma inni as'aluka imanan da'imah. Allahumma inni as'aluka imanan da'imah. Ya Allah, berikanlah, aku minta kepada Engkau iman yang sentiasa, yakni sentiasa istiqamah, iman. Wa yaqinan sadiqah, berikan aku keyakinan yang benar. Wa as'aluka hatta a'lama annahu lan yusibani illa ma katabtahu alai. Sehingga kan yakni aku mendapatkan keredaan atas tiap-tiap perkara yang Engkau telah takdirkan. Ini adalah daripada doa yang kita boleh meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi mengatakan daripada hati yang tidak khusyuk, yakni hati yang lalai. Apabila kita masuk salat, yakni kita lihat keadaan hati kita, apa yang kita fikirkan dalam salat. Kalau sekiranya kita masuk dalam salat dan kita tidak diingat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita nak kena risau atas diri kita. Betul ke tidak? Kalau kita masuk kepada solat hari ini, kita tidak ingat Allah, yakni solat kita seperti rutin, macam exercise. Ini masalah yang besar. Ini menunjukkan hati kita adalah hati yang lalai. Kita nak kena melakukan sesuatu. Bagaimana kita nak menjadikan hati kita tidak lalai? Kalau sekiranya kita tidak dapat ingat Allah dalam solat, maka luar solat lagi susah nak ingat Allah SWT. Jadi solat ini adalah kayu ukuran kita. Kita ada ingat Allah dalam salat ke tidak? Kalau kita tidak ingat Allah dalam salat, maksudnya kita tidak mengingati Allah di luar salat. Tetapi kalau kita mengingati Allah dalam salat, insya-Allah mudah kita mengingati Allah Subhanahu wa taala di dalam salat. Mula kita mengingat Allah ini di luar salat. Mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan taufik. Wa amalin la yurfa'. Nabi juga mengatakan daripada amal yang tidak diterima, yakni kita tidak mau jadi orang yang banyak beramal, tapi akhirnya semua amalan kita Allah mengatakan haba'an mansura, seperti debu yang ditiup. Ini pun masalah yang besar.
Mudah-mudahan Allah menerima amalan kita insya-Allah. Wa du'ain la yusma', dan daripada doa yang tidak dikabulkan. Daripada doa yang tidak dikabulkan oleh Allah. Kita berdoa, doa tidak kabulkan. Kita beramal, amalan yang ini tidak terima. Kita melakukan yang ini salat, yang ini tidak ada zikrullah sama sekali. Kita mempelajari ilmu agama tetapi ia tidak mendorong kita melaksanakan ketaatan. Ini semua adalah perkara yang mana Nabi berdoa agar Allah selamatkan kita daripada musibah ini. Mudah-mudahan insya-Allah dengan barakah yang di bulan Ramadan, dengan barakah yang di hari ini dan majlis ini, kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa dan Allah menerima amalan kita dan memberikan kepada kita ilmu yang manfaat dan hati yang khusyuk. Mudah-mudahan ini Allah berikan kepada kita istiqamah. Istiqamah dalam amal, istiqamah dalam iman, bukan saja bulan Ramadan tapi insya-Allah ini selepas ini Ramadan sehingga datang Ramadan tahun depan dan sehingga yang ini datang al-ajal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala matikan kita dalam iman dan memberikan kepada kita husnul khitam dan membangkitkan kita yang ini bersama para salihin. Seperti mana Nabi Yusuf AS ini mengatakan, Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatiras samawati wal ard tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Nabi Yusuf ini dia mengatakan, ya Allah, matikan aku dalam Islam. Ini mati dalam Islam ini perkara yang sangat besar, dan kumpulkan aku bersama mereka-mereka yang salih. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah.